Persia gama Ahasuerus lengpa lal laijin, lengpa hin golvah loupi tah khat abolin, hichea chun alengnu, Vashti lengnu chu amilen amilalte masanga amelhoi dan avetsah dingin thu apen ahile, anit talou jeh in Vashti lengnu chu leng insunga konin nodoh ana hitai. Phat chomkhat jouvin lengnu a pang din agamsung Susa khopi le akimvela nungah donglai melhoi lai tampi akhomun, hichea chu lengpan adei penpen akilhen din agong uvin ahile, Esther kitinu Mordecai dia apanga chanu chu lengpa mitmun lunglheilhei aumin, hijeh chun lengpan Vashti lengnu khel din lengnu in apansah tan ahi. Lengnu a apan masanga kon hin Mordecai hin Esther koma koi mi, koi jat, koi nam ahi, aki-im dingin ana hilchah masan ahi. Lengpa dinga amilen amilal pen Haman kitipa hi mi jousen abohkhup a chibai aboh dia lengpan thupeh anei ahin, ahinla Mordecai hin bohkhup jong ago pon, chibai jong abo pon, ajeh chu ama hi Juda mi ahi jeh ahin, hiche jeh hin Haman hi alunghang lheh jengin, Mordecai seh hilouvin ajat anam chan geiya suhmangtha din agong tan ahi. Haman hin Mordecai hi Juda mi ahi ti ahetdoh phat in lengpa koma achen, lengpa koma, "Lengpa, nagamsunga hin mi jat khat kithethang sohkei jouvin, adan thu jong midang jat dang jousea konin achom beh in, chule amaho hin lengpa dan thu jouse jong anit pouvin, hiche jeh chun lengpan amaho chamlhatsah ding hi phatchomna hilou hel ding ahi," ati tai. Lengpa lunglhaina ding ahile, amaho hi kisugam le phante atin ahile, lengpan jong anoppeh tai. Hiche thu hi ajah phat in Mordecai in aponsil jouse abottal in lengpa kelkot phung maiya khaodip pon kisil in abohkhup tan ahi. Mordecai jin Esther koma, "Lengpa koma nagache a, namite huhdohna dinga nagatao ding ahi," atile Esther in, "Chuchu mo ahithei ponte, ajeh chu lengpa koma aman akou lou ho mi khat tou agavalut le atha jeng ji ahi," ati. Mordecai in, "Tua nache louva ahile nathi thotho ding ahi, ajeh chu nang jong Juda mi nahin, Juda mi kithana lah a chu najao teitei ding ahi," atin ahi. Hiche phat chun Esther lengnun jong Mordecai koma, "Juda miho koukhom inlang, taona mangun, ni thum sungin an le lou tui don louvin taona mangun, chule keima jong kasohte toh taona hin mangun kating, chujou tengle lengpa koma galut nange," atin. Hitichun availhah tan ahi. Ni thum jouvin Esther lengnu jong lengpa koma agalut in ahile, lengpan atenggol in ahin jam in, "Esther lengnu, ipi ham nadei?" tia aseile, Esther in, "Lengpa, nalung ahile, kajan an hon khu lengpa le Haman in neihung nehpeh hon le chun kati," atile, lengpa jong anomin agane tai. Hitobang ma chun lengnun jong thum vei jen lengpa le Haman chu an ne din akouvin, ajan thum nilhah chun lengpan, "Lengnu Esther, ipi ham nadei pen hi, kalenggam keh khat ding hijongle penge, seijin," tia asei phat in, lengnun jong, "Lengpa, nalunglhaina kachan a ahile, kei hinkho le kajat kanam hinkho ho hi neisuhmang peh hih in, neihuhhing un," tin asei tai. "Ajeh chu keiho hi suhgam dinga um kahitauve," atile, lengpa jong lunghang jah jengin, "Koi pen ham nangho najohdoh uva?" tia adoh le, Esther in Haman ahi chu asei tan ahile, lengpa jong lunghang pumpum in adingdoh in, Apotdoh in, chikah chun Haman in Esther lengnu chu ahuhhingna teitei dingin ajol in ataotho jengin, alupna chunga aumden jengin ahile, lengpa ahung nunglut kit phat in Haman umchan chu agamudoh in, hiche papi hin ka insung laitah, lengpa insung laitah a jong lengnu hi adelkhum jeng ding hitam, atin. Asei jou jou chun mihon Haman chu aman un, chule Haman in Mordecai kikhetbehna dinga thingpel akoi a chun ama joh akhenbeh tauvin ahi. Hitichun Pathen in Esther lengnu amangchan, amite thagam dia umsa chu ahuhhing tan ahi.